Uno de los motivos más frecuentes de consulta al cardiólogo pediatra es el soplo. Un soplo es un fenómeno acústico que causa el flujo turbulento de la sangre dentro del corazón o de los grandes vasos, es decir, arterias y venas. Normalmente la sangre debe correr dentro del corazón y los grandes vasos como un río de gran cauce y sin obstrucción. Cuando uno observa el río correr, pudiera no escuchar ruido alguno. Sin embargo, su movimiento es ágil y si colocara un barquito en él, el pequeño navío avanzaría rápido y con facilidad. Cuando el río tiene piedras o caídas que hacen que el agua roce o golpee contra la superficie de la tierra, se origina turbulencia y con ella hay un ruido, que si pudiéramos oír a través del estetoscopio, semejaría al ruido que se escucha cuando se le sopla a la cápsula del estetoscopio. Un soplo cardíaco no es necesariamente sinónimo de enfermedad del corazón, aunque frecuentemente las enfermedades del corazón se expresan con soplos. Por eso, los soplos cardíacos son clasificados en 3 grupos. Soplo inocente. Un soplo inocente es aquel que se origina en algún estrechamiento normal y temporal de las venas o arterias, que se presenta durante el crecimiento y desaparece unos meses o años después. El pequeño está sano y por lo tanto no tiene síntoma alguno. Soplo funcional. Un soplo funcional es aquel en el que alguna enfermedad externa al corazón causa un incremento en la velocidad del flujo sanguíneo y con esto ocasiona turbulencia y da lugar al soplo. Lo más común es que se trate de fiebre o cualquier enfermedad que aumente la velocidad del flujo de sangre, como deshidratación, anemia o aumento del volumen sanguíneo. El pequeño con soplo funcional expresa los síntomas propios de la enfermedad que lo aqueja, y el soplo desaparece cuando se corrige la enfermedad que lo causó. Soplo orgánico. El soplo orgánico es causado por alguna alteración en el corazón o en los grandes vasos. Pueden ser válvulas estrechas o válvulas que no son capaces de cerrar adecuadamente, orificios dentro del corazón o vasos anormales. Por supuesto que un paciente con soplo orgánico puede tener otra enfermedad asociada o adicional, por ejemplo, un niño con una estenosis valvular y catarro. El soplo orgánico requiere de un estudio completo del corazón hasta hacer un diagnóstico preciso que permita tratar el problema desde su raíz. El soplo en estos casos es solo un signo de enfermedad y aunque comúnmente desaparece al corregir la enfermedad del corazón, en muchos casos, aun cuando el paciente sea bien tratado de su corazón, el soplo solo cambia o se modifica, pero no se quita por completo. Dada la posibilidad de que un soplo sea signo de enfermedad, todo paciente con soplo debe ser evaluado cuidadosamente por el médico, y en caso de existir duda sobre la inocencia del soplo, deben hacerse estudios que la corroboren. Habitualmente, basta con una buena revisión por un cardiólogo pediatra, un electrocardiograma y una radiografía del tórax. Para poder considerar que un soplo es inocente, debemos demostrar que el paciente reúne las 7 características siguientes. 1. No tiene síntomas, es decir, que corre, juega y brinca igual que cualquier niño de su edad. No suda excesivamente, duerme bien, come bien y no tiene manifestación alguna de enfermedad. 2. Está dentro de su peso y talla normales, con índice de masa corporal normal. 3. Presenta signos vitales normales, frecuencia cardíaca, frecuencia respiratoria, temperatura, presión arterial y saturación periférica de oxígeno. Y la exploración física es normal. 4. Al escuchar el corazón, el primer y segundo ruido cardíacos son normales. 5. El soplo debe ser de baja intensidad, sistólico, en la región pulmonar o en mesocardio, y cambiar o desaparecer cuando el pequeño cambia de posición. 6. Su electrocardiograma y 7. La radiografía del tórax son normales. Cuando queda alguna duda de que los puntos anteriores estén completos, conviene hacer un ecocardiograma al paciente. Los soplos inocentes no requieren tratamiento alguno. Los soplos funcionales se tratan atendiendo a la enfermedad que los ocasionó. Los soplos orgánicos requieren atención cardiológica integral.